Bore da bawb. Gobeithio bod chi yn ynglywed i ac yn yngweld i. Da ni trio rhywbeth newydd sbon bore yma, sef darlledu ffrwd byw o'r mans o tŷ ni. Felly croeso i chi gyd i'n tŷ ni, aelodau Beneser, braf cael eich cwmni chi, a ffrindiau ar hyd a lled Cymru, a falla tu hwnt sydd wedi dod i fod yn rhan o'r oedfa. A hyfrydwch i mi ydych gwahodd chi i addoli yr arglwydd byw a bendigedig y Duw, Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân, i ryfeddu at ei gariad a'i ras a'i hilioni tuag ata ni. Dwi'n yn gwybod sut fydd hyn yn gweithio, sut fydd y dechnoleg yn gweithio, ymddiheiriadau o flaen llaw os fydd unrhyw beth yn mynd o'i le. Da ni yn y sul sydd yng nghanol y clo byr yma, a da ni'n gweddio bydd o yn gweithio. Da ni'n dymuno'n dda i'n cyfeillion ac i'r eglwysi ar hyd a lled Cymru, ac hefyd efo'r clo'n cychwyn yn Lloegr dydd Iau nesaf. Bydd bendith a lleihad yn yr haint yma ar hyd gwledydd y Prydain yn ei cyfanrwydd. Da ni am wrando ar salm yn cael ei darllen. A mae'r salm yma yn cael ei darllen gan Arfon Salm 146. Halleluia! Mola'r arglwydd meddwn i wrtho fy hun. Dwi'n mynd i foli'r arglwydd ar hyd fy mywyd a chanu mawl i'm Duw tra dwi'n bodoli. Paid trystio'r rhai sy'n teyrnasu, dyn meidrol sydd ddim yn gallu achub. Mae'r anadl yn mynd allan ohono ac mae'n mynd yn ôl i'r pridd. Ar diwrnod hwnnw, mae ei holl bolisiau yn dod i ben. Mae'r un mae Duw Jacob yn ei helpu wedi ei fendithio'n fawr. Yr un sy'n dibynnu ar yr arglwydd ei dduw, y Duw wnaeth y nefoedd, y ddeiar, y môr a phopeth sydd ynddyn nhw. Mae o bob amser yn cadw ei air, yn rhoi cyfiawnder i'r rhai sy'n cael ei gorthrymu, a bwyd i'r rhai newynog. Mae'r arglwydd yn gollwng carcharorion yn rhydd. Mae'r arglwydd yn rhoi ei golwg i bobl ddall. Mae'r arglwydd yn gwneud i bawb sydd wedi plygu drosodd sefyll yn syth. Mae'r arglwydd yn caru'r rhai sy'n gwneud beth sy'n iawn. Mae'r arglwydd yn gofalu am y mewnfudwyr ac yn cynnal y plant amddifad a'r gweddwon. Ond mae o'n gwneud i'r rhai drwg golli ei ffordd. Bydd yr arglwydd yn teyrnasu am byth, dy dduw di, Seion, ar hyd y cenedlaethau. Halleluia! Da ni diolch i Arfon am y darlleniad a'r salmydd yn y fan honno yn yn hannog ni llawen hewch yn yw. Myfyriwch ar ei fawredd ac ar ei ogoniant. A gwnewch hynny hefo llonder yn eich can ac yn eich geiriau. Oherwydd does dim byd pwysicach yn digwydd y bore yma na bod ni hefo'n gilydd yn moliannu y Duw bendigedig yn enw yr arglwydd Iesu. Dwi am weddio rwan. A mae yna ddau bennill gan Pant y Celyn wedi bod yn dod i'n meddwl i. Lle mae'n sôn am orchydd ar wyneb. A dwi'n gobeithio yn ystod y weddi byddai'n sôn am y ddau bennill os bydd y co yn gweithio. Felly, dewch i ni ymdawelu, falle bod chi'n eich slipars, falle bod gennych chi banad yn y fan yna. Ond mae'n hyfryd bod adran dydy yn addoli Duw. Dyma di gwreiddiau yn capeli ni a'n hachosion ni. Oedden nhw wedi cychwyn mewn tyddynod a sgiboria a twlc mochyn hwntag yma a stafelloedd mewn tafarndai. Crefydd yr aelwyd a'r teulu ydy Cristnogaeth yn sylfaenol. A dyma ni yn cael yn gorfodi gan amgylchiadau i addoli ar yn helwydydd. Felly dewch i ni gydweddio. Arglwydd mae'n braf cael dod at yn gilydd i daddoli di y bore yma. Yr amgylchiadau eto'n wahanol, yr amgylchiadau eto yn groes i'r hyn da ni wedi arfer. A da ni rwsyd yn cael yn gorfodi gan yr hyn sydd yn digwydd i ymateb yn greadigol fel eglwysi ac fel Cristnogion. Duw y creor wyt ti, a da ni yn adlewyrchu dy natur di dy hun ac oherwydd hynny yn gallu bod yn greadigol yn hunan. Mae dynoliaeth yn greadigol
Ac mae angen hyd y bobl disa fod yn greadigol wrth dy ganmol di. Da ni gofyn am help yr ysbryd glân i daddoli di y bore yma. Y bydd yr ysbryd yn llenwi hwylia yr oedfa hon. Y bydd yr ysbryd glân yn dod i'n calonna ni ac yn rhoi eglurder meddwl i ni, yn rhoi deall i ni am dy ras syfrdanol yn Iesu Grist ac arwydd o cad tragwyddol yr hynna gyflawnaist yn danwyl fab. Felly tyr data ni yn yr ysbryd i'n bywiogi, i'n hegnio, i'n cryfhau. Fel o bo yr holl wasanaethau sydd yn cael eu cynnal y bore yma yn dwy'n gogoniant i ti ac yn tystio i'r iachawdwriaeth yn enw Iesu Grist. Ac yn ei enw ef, da ni yn gofyn hyn i gyd. Amen. Nes i anghofio dyfynnu y ddau bennill, ynddo? Dyma'r ddau bennill. Duw anfeidrol yw denw, llanw'r nefoedd, llanw'r byd. Fennau dinau sy'n dolrain drwy'r greadigaeth faith i gyd. Ffili a ffeindio i'r cyflawnder sydd arnau chwant. Dwed a ellir nesu atat, dwed a ellir dy fwynhau, heb un gorchydd ar dy wyneb, nac un gwg i'm llwfwrhau. A medda Pant y Celyn, dyma'r nefoedd, rwyf am gael tu yma i'r bedd. Da ni am wrando ar gân rwan yn cael ei chanu gan Susan Williams. Mae'n fyw ydy'r gitgan. Mae yn canu'n ffydd. Fe gafodd ei ysgrifennu'n wreiddiol yn Saesneg gan A.H. Ackley. A mae'r cyfeithiad yma gan E.H. Griffiths. Dewch i ni addoli. Mae'n fyw, i achub torf
Da ni diolch i Susan am y gan hyfryd yna sydd yn dathlu atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Nid arglwydd marw ydi o sydd wedi darfod amdano, ond arglwydd sydd wedi concro marwolaeth ar bedd ac sydd hefo ni heddiw yma. Mae o yn fyw. Dwi am ddarllen i chi rwan o'r Testament Newydd. A dwi'n ôl fersiwn pink o Beibl.net. A dwi am ddarllen o Filipiaid y 4edd bennod. Os oes gynnwch chi Beibl, pa bynnag fersiwn, William Morgan, Beibl Cymraeg Newydd, Beibl.net. Trowch at Filipiaid 4 rwan, mwyn i chi ddarllen y geiriau yma wrth i mi i darllen nhw. Yr adnod gyntaf hyd y 9fed adnod. Brodyr a chwiorydd annwyl, dwi'n eich caru chi gymaint ac yn hiraethu amdano chi. Da chi'n fy ngwneud i mor hapus, a dwi mor falch ohono chi. Felly daliwch ati, arhoswch yn ffyddlon i'r arglwydd. Dwi'n apelio ar Iwodia a Synteche i ddod ymlaen a'i gilydd am ei bod yn perthyn i'r arglwydd. A dwi'n gofyn i ti fy mhartner ffyddlon i ei helpu nhw. Mae'r ddwy yn wragedd sydd wedi brwydro gyda mi o blaid y newydd da, gyda Clement a phob un arall o'n cydweithwyr. Mae henwau i gyd yn llyfr y bywyd. Byddwch yn llawen bob amser am eich bod yn perthyn i'r arglwydd. Dwi'n deud eto, byddwch yn llawen. Gadewch i bawb weld eich bod yn bobl garedig. Mae'r arglwydd yn dod yn fuan. Peidiwch gadael i ddim byd eich poeni chi. Gweddiwch a gofyn i Dduw am bopeth sydd arnoch ei angen, a byddwch yn ddiolchgar bob amser. Byddwch chi'n profi'r hedd perffaith mae Duw yn ei roi, y daioni sydd tu hwnt i bob dychymyg, yn gwarchod eich calonau a'ch meddyliau wrth i chi ddilyn y Meseia Iesu. Ac un peth arall i gloi, ffrindiau. Meddyliwch bob amser am beth sy'n wir ac i'w edmygu, am beth sy'n iawn i'w wneud, yn byr, yn garedig ac yn anrhydeddus. Hynny ydy, popeth da ac unrhyw beth sy'n heiddi ganmol. Gwnewch y pethau hynny da chi wedi dysgu, a'i gweld, a'i clywed gen i. A bydd y Duw sy'n rhoi ei heddwch gyda chi. A da ni'n diolch i Dduw am ei air sanctaidd. Amen. Fe ddown ni at adnod yn y paragraff yna nes ymlaen wrth i mi siarad ac esbonio darn o'r gair. Ond yn y cyfamser, da ni yn mynd i weddio. Cymrwch amser i feddwl beth da ni angen gweddio drosto fo. Oes na rhywbeth ar eich meddwl chi bore yma sydd yn pwyso? Oes na bobl sydd angen yn gweddi ni? Oes na amgylchiadau da ni angen i Dduw ymyrryd ynyn nhw a dod â'i gyfiawnder? Ymlonyddwch, gweddiwch yn dawel yn eich calon, ac yna mi fyddwn ni yn gweddio gyda'n gilydd. Cydweddion. Cydweddion. Glân gerywbiaid a seraffiaid, fyrdd o gylch yr orsedd bryd. Mewn olynol seiniau dibaid, canant fawl i'n harglwydd ci. Llawn yw'r nefoedd wrth ogoniant, llawn yw'r ddeiar, dir a môr. Rhodder i ti fythol foliant, sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd ior. Ar bore am arglwydd, da ni'n uno gyda'r ceriwbiaid, a'r seraffiaid, a'r angylion i gyd, a holl lir nef, a chyda'n gilydd, da ni yn dyfoliannu di. Ti yw'r unig wir a bywiol Dduw, ac fe ddylai pob creadur byw dy ddyrchafu di yn awr.
Arglwydd ti ydy yn tad nefol sydd yn hael a chariadus tuag at dy blant. A mae dy ras yn cael ei arllwys arna ni yn gawodydd trymion bob dydd o'n bywyda. Maen nhw mor niferus fel na allwn ni cyfri na hyd yn oed sylwi arnyn nhw i gyd. Ond Duw, un felly wyt ti yn hael i'w ryfeddu. Rhoi bendithion yn ddi ball uwch deall dyn i'w dirnad, mae eto rhyw ddi derfyn stor yn rhysor feidd dy gariad. Yn un anhyddu dim. Eto'n dy gariad rwyt yn parhau i roi drwy fyd natur, drwy fendithion dyddiol ac i chafbwynt dy ras yn yr arglwydd Iesu Grist. Ynddo ef y mae gennym drysorau tragwyddol. Iesu hunan yw fy mywyd, Iesu'n marw ar y groes, y trysorau mwyaf feddaf yw ei chwerw angau loes. Diolch i ti arglwydd, a ddolwn, molianwn a chlodforwn di mewn llawenydd. Ac wrth diolch ac addoli, da ni am gyflwyno pobl ac amgylchiadau nawr i ti yn y byd. Mi ofyn nhw'n ar dyfendith a'r deglwys yn fyd eang. Fe gyflwynwn y sefyllfa bresennol gyda'r haint yma sydd ar led, gan ofyn y byddi di yn rhoi moddion fydd yn gwella yr haint, ac hefyd doethineb i'n harweinyddion gwleidyddol i gymryd y camau cywir i amddiffyn bywyda. Wedi o'n dros y casineb sydd yn ein byd, sydd yn peri gwrthdaro rhwng pobl a'i gilydd. Gofiwn y bore yma dros y tlawd ym mhob man, ac yma hefyd ym Mhrydain. Y plant sydd yn ein gwledydd ni yn hunan yn newynod. Y di-waith sydd wedi colli swyddi, ac hefyd y bobl hynny heddiw sydd yn teimlo mor ddi-galon a di-obaith. Da ni'n gweddio dros deuluoedd efo plant ifanc a'r anawstera'r hyn o bryd o'i cadw'n ddiddan ac o'i magu. Da ni'n gweddio dros y cleifion, ffrindiau yn teuluoedd a'n cyd-aelodau sydd yn sal. Wyt ti'n gwybod amdanyn nhw ac am frwydr ambell i deulu yn erbyn afiechydon. Da ni hefyd yn gweddio arglwydd dros bawb sydd yn dioddef o iselder a fod y sefyllfa bresennol yn mynd yn drech na nhw. Clyw yn gweddi dros yn gilydd a phob dros bob un sydd yn gwylio yr oedfa hon. Yn enw'n harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Beth am i ni gyd-adrodd gweddi'r arglwydd? Peidiwch teimlo cwilydd adra, ymunwch hefo fi wrth i mi ddarllen y geiriau yma. Un tad yn y nefoedd sancteiddiau'r denw. Deled y deyrnas, gwnele'r dewyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Dyroi ni heddiw ein bara binyddiol a maddau ni ein troseddau fel yr ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd i'n herbyn. A phaid dwyn i brawf, ond gwared ni rhag y drwg, oherwydd eiddo ti yw'r deyrnas, a'r gallu, a'r gogoniant, am byth. Amen. Wel, yn eisiau rhannu un neu ddau o bethau hefo chi y bore yma, ar ddydd Sul Tachwedd y cynta. A o'n i'n mynd i hongian yn sylwada ar yr adnod yma. Fyddai'n dod ati nes ymlaen wrth i mi siarad. Ac un peth arall i gloi, ffrindiau, meddyliwch bob amser am beth sy'n wir ac i'w edmygu. Am beth sy'n iawn i'w wneud yn byr, yn garedig ac yn anrhydeddus. Hynny ydy popeth da ac unrhyw beth sy'n heiddi ganmol. Gwnewch y pethau hynny da chi wedi dysgu a'i gweld a'i clywed gen i, a bydd Duw yn rhoi ei heddwch gyda ni. Filipiaid y 4 bennod a'r 8 a'r 9 adnod sydd yn y fan hon. Heddiw, Tachwedd y cynta, neithiwr mi oedd i'n noson Calan Gaea neu Halloween fel maen nhw yn ei galw hi erbyn hyn. Da ni drannoeth y ffair heddiw yn dydan.
Ac wrth i mi gerdded o gwmpas Pennel Ann yma yng Nghaerdydd, mi oedd amball i dŷ wedi mynd i draffarth mawr i addurno ar gyfer yr achlysur, hefo pwmpenna a sgerbyda a gwrachod yn cael eu crogi, a phryfid cop a ffenglogau ac ystlumod a gwe. Mi oedd amball i dŷ yn frawychus o drawiadol. A mae hon yn wyl od yn dydy i ni. Mae'n creu rhyw anesmwythyd yn ynghalon i. Oherwydd y cysylltiad efo'r tywyllwch, efo sbrydion, hefo'r elfennau o greulondeb a lladd sydd ynghlwm, yn ogystal â gwrachod a gwyddon ac yn y blaen. Mae rhai yn dweud fod o'n beth cwbl di-niwad. Felly dyma ychydig bach o sylwadau gen i am Galan Gaea. Halloween, All Hallows Eve ynde. Hydref 31. A heddiw, mae y fwy dealladwy'n Gymraeg mewn gwirionedd ydy dydd yr holl saint. Maen nhw'n dweud fod yr wyl yn mynd nôl i wreiddiau Celtaidd, Paganaidd, ond ychydig iawn o dystiolaeth ddiriaethol sydd i hynny mewn gwirionedd. Mae o yn dibynnu yn llawer ar ddamcaniaethu. Da ni ddim yn gwybod os ydy o'n wir a'i peidio. Ond da ni'n gwybod fod yr Eglwys Gatholig ers canrifoedd wedi bod yn dathlu ar cyntaf o Dachwedd wyl yr holl saint. A be oedden nhw'n wneud yn benodol ar y cyntaf o Dachwedd oedd cofio y rhai hynny a ferthyrwyd am ei ffydd dros y canrifoedd. Ac amball dro mi oedden nhw yn ymweld â beddau am ynwentydd i wneud hyn. Ydych chi'n gallu gweld a deall sut mae pethau'n gallu datblygu drwy ddychymyg pobl. Oedden nhw'n diolch i Dduw am y Cristnogion a fi, am ei tystiolaeth, ac hefyd wrth gwrs buddugoliaeth Iesu Grist dros angau a'r bedd. Cartref dros dro ydy y bedd i'r Cristion, oherwydd trwy Iesu Grist da ni'n ennill buddugoliaeth lwyr. Fel oedd Susan yn canu, mae'n fyw, mae Iesu Grist yn fyw. Felly gwyl i ddiolch am dystiolaeth Cristnogol ac i gofio'r seintiau neu'r credinwyr a fi yn y gorffennol oedd, neu ydy gwyl yr holl saint i rai draddodiadau Cristnogol. Ac wrth gwrs, ddylan ni ddim anghofio, mae ar noson Calan Gaea 1517, yr hoeliodd yr enwog Martin Luther yn 95 perthigl ar ddrws eglwys y castell yn Wittenberg, gan gychwyn, meddan nhw, y diwygiad Protestanaidd. Sgwni os oedd o wedi dewis y dyddiad ar noson honno, fel un addas i wneud y weithred honno. Ond o grafu ymhellach ac ystyried datblygiadau modern yr wyl yma, da ni sylweddoli bod hi'n wyl gyfalafol yn dydy, gan y marchnatwyr, cwmniau'n ceisio gwneud gymaint o arian ac elw ac y gallan nhw. Mae yna ddigwyddiadau blynyddol yn does i gynhyrchu mwy o elw i gwmnïau y Nadolig, gwyl ffolant, gwyl siocled y Pasg, Sul y Fam, Sul y Tad a Halloween. Ac yn ystod y cyfnodau yma, maen nhw'n yn hannog ni i wario ar bob math o bethau. O grafu'r wyneb ymhellach, mae yna bethau rhyfedd iawn yn perthyn i'r wyl. Lle mae bethau fel zombies yn cael eu cyflwyno i blant mwyn i dychryn nhw. Dwi'n meddwl yn union yr egwyddor o ddychryn plant. Beth ydy diben hynny? Yr hyn ydy zombies yn ddychmygol ydy y meirw byw, falle fysa ni ddeud yn Gymraeg, y meirw byw. Ydy pobl ddychmygol sydd wedi marw yn dod nôl yn fyw ac yn bwyta cnawd pobl eraill mwyn creu rhagor o zombies. O'n i'n cerdded heibio i dŷ yr wythnos dwytha y pen yma i ddinas Caerdydd.
Ac o'na waed ffug wedi cael ei osod ar y drws. Ac ôl ewinedd gweidlyd yn crafu i lawr y drws. Ac i be? I be? Safeirion Morris, ysgrifennydd cyffredinol yr Eglwys Presbyteraidd yn dweud, what's that all about? Be ydy hyn? Yr macabre, y diddordeb yn y brawychus a'r dychrynllyd. Ydy o'n addas ar gyfer plant? Ydy o'n addas i Gristnogion ddathlu y pethau yma? Y cwestiwn i'w ofyn, efo bob dim ydy, fedra i wneud hyn yn enw Iesu Grist? Allwn ni wneud hyn ym mhresenoldeb Iesu Grist? Oher yn yr arglwydd hefo ni beth bynnag da ni'n wneud, a mae'n dyst i bopeth da ni'n feddwl amdano fo. Fedra i wneud hyn efo cydwybod lan. Cofiwch, dyda ni fel Cristnogion ddim i fod yr un fath a phobl sydd ddim yn credu. Nid mewn ffordd hunan dybus ac uchelael, ond mae dilyn Iesu Grist yn gwneud ni yn wahanol. Mae Paul yn sôn yn Rhufeiniau 12 yn dydy fel hyn. O hyn ymlaen, rhaid i chi stopio ymddwyn yr un fath a phobl sydd ddim yn credu. Gadewch i Dduw newid eich bywydau chi'n llwyr drwy chwildroi eich ffordd o feddwl am bethau. Byddwch yn gwybod wedyn beth mae Duw eisiau ac yn gweld fod hynny'n dda ac yn ei blesio, ac mae dyna'r peth iawn i'w wneud. Felly mae galwad gan Dduw i ni fod yn bobl wahanol. Nid pobl sydd yn well na phobl eraill, ond pobl sydd efo sylfaen gwahanol, y pobl sydd efo Iesu Grist fel nod un bywyda. Mae dilyn Iesu yn golygu meddwl ac ymddwyn yn wahanol amball dro i bobl sydd ddim yn ei ddilyn. A wedyn, crafu'r wyneb ymhellach byth, mae yna rybuddion yn y Beibl yn does, ynglyn ag ymwneud â'r tywyllwch neu'r ocult. Cymrwch yr adnod yma'n Deuteronomium. Nid yw neb yn eich mysg i roi fab na'i ferch yn aberth trwy dan, nac i arfer dewiniaeth, hudoliaeth, na darogan, nac i gonsirio arfer swinion, ymwneud ag ysbrydion a bwganod, nac ymofyn ar meirw. A wedyn, mae yna bwyslais wedyn yn does yn y Testament Newydd i'r un cyfeiriad. Fod na bwera ar waith yn byd ac yn greadigaeth ni, sydd yn gweithredu yn groes i'r ysbryd glân ac i'r newyddion da yn Iesu Grist. Nid adynion yr ydym yn yr afael, ond da theyrnasoedd tywyllwch y byd hwn. A mae pwyslais yr arglwydd Iesu diolch i'r drefn ar fuddugoliaeth dros deyrnas y tywyllwch, a fod ganddo ni beth ar rhagorach i feddwl, i fyfyrio ac i'w dathlu na sothach. Fel mae'n cyrff ni angen bwyd, mae'n heneidiau ni angen bwyd meithlon a iach mwyn tyfu yn gry. Yn y cyfnod ni, mae llawer ohono ni'n treulio gormod amser yn myfyrio a meddwl am sothach. A dwi yn eu plith nhw yn aml iawn. Pethau sydd yn ddifydd, pethau sydd yn ddi-sylwedd. Ond eto pethau sydd hefo dylanwad arna ni, oherwydd bod ni gymaint yn ei presenoldeb. Ac yn y Testament Newydd, da ni'n cael anogaeth hyfryd yn Filipiaid 4 i fyfyrio'r bethau da, glân, cadarnhaol, cyfiawn, hyfryd, hardd. Dyma eiriau Paul eto. Ac un peth arall i gloi, ffrindiau. Meddyliwch bob amser am beth sy'n wir ac i'w edmygu. Nid celwydda, nid pethau i'w dirmygu, nid pethau isel sydd yn iselhau pobl ac yn iselhau ni, ond beth sy'n wir ac i'w edmygu. Meddyliwch am beth sy'n iawn i'w wneud, yn byr, yn garedig ac yn anrhydeddus. Hynny ydy popeth da ac unrhyw beth sy'n heiddi ei ganmol. A mae'r cwestiwn yn codi ydy gwrachod, ellyllon, bwganod, bwci bo, gwyddon, y meirw byw, cythreiliad, sgerbyda, tywyllwch yn bethau da i fyfyrio arnyn nhw. Go Bryn.
Myfyriwch yn hytrach ar Iesu Grist, ar ei gariad, ei ras, ei faddeuant, ei dosturi, ei aberth, ei garedigrwydd, ei heilioni, ei berffeithrwydd, ei atgyfodiad, ei newyddion da. Ac o fewn i hynny, da ni'n gallu cynnwys pethau sydd yn anrhydeddus yn y byd, yn ein teuluoedd ac yn ein cymuned, yn yr eglwys ac yn y gymdeithas yr ydyn ni'n rhan ohoni. Rhowch eich amser i ddarllen gair Duw, i fyfyrio ar adnod, i ddarllen llenyddiaeth a barddoniaeth sydd yn adeiladol ac yn oleuedig. Gwrandewch ar gerddoriaeth dyrchafol. Gwiliwch ar y teledu neu Netflix neu ar y we raglenni sydd yn gadarnhaol. Fel eich bod chi'n bwydo eich meddwl efo'r hyn sydd yn wir ac sydd i'w edmygu. A peidiwch ar o'i lle i bethau cas a blin, difaol a negyddol. Pethau sydd yn dywyll ac yn anaddas i bobl Iesu Grist. Mwyn i enw. Amen. Da ni am wrando ar gân rwan wrth dynnu ti ar terfyn. Y cân Ysbryd Glân ydy hon, gan Meilir Geraint. Chydig o gefndir i'r gân. Mae Meilir yn ystod y cyfnod yr haint wedi cyfansoddi lot o ganeuon addoliad ardderchog Cristnogol Cymraeg. A ryw ddiwrnod nes i ymateb i neges ganddo fo'n diolch am gân ildio, dwi'n meddwl, oedd o wedi hysgrifennu. A dyma fi'n dweud, ti'n gwybod beth da ni wirioneddol angen ydy'r rhagor o ganeuon am yr Ysbryd Glân yn Gymraeg. Ac o fewn ychydig amser, dyma fo yn anfon y gân yma ata fi. A jyst nodyn bach yn dweud, diolch i Ebenezer am yr ysbrydoliaeth. Felly mae y gân yma yn special i ni fel eglwys Ebenezer, hefo diolch i Meilir Geraint. Dewn at ddiw yr ysbryd, gwahoddwn di i symud yn ein plid. Yn ein plid. Fy ngwendid dwi'n cydnabod, dibynaf ar dawdurdod ath bwer di. Dy bwer di. Ysbryd Glân, llenwa ni gyda'r nerf, clyw ein cryf, defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. O ysbryd llenw anghalon, mae mywyd ar yr allor i ddilyn di. I ddilyn di. Boed bywyd braf a'i peidio, fy mywyd drwy fy nildio i'r bwrpas di. Dy bwrpas di. Ysbryd Glân, llenwa ni gyda'r nerf, clyw ein cryf, defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di.
defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Llenwa ni o ysbryd glân, llenwa ni o ysbryd glân, llenwa ni o ysbryd glân, llenwa ni. Ysbryd glân, llenwa ni gyda ddnedd clyw ein cryf, defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Ysbryd glân, llenwa ni gyda ddnedd clyw ein cryf, defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Wel, dyna ni diolch i Meilir am y gan. A diolch i chi hefyd am ymuno hefo ni, unai yn fyw, neu efalla yn nes ymlaen drwy y recordiad fydd yn parhau yma. Hefyd, mi fydd y recordiad yn cael ei osod ar YouTube cyn diwedd y dydd. Diolch o galon am fod yn rhan o'r gwasanaeth. Mae wedi bod yn brofiad gwahanol. Mae'n andros o wyntog yma yng Nghaerdydd y bore yma. Bob hwyl i chi'n ystod yr wythnos yma, beth bynnag sydd yn digwydd yn eich hanes chi, cofiwch fod yr arglwydd Iesu gyda chi, mae'n arglwydd byw, a chofiwch fod yr ysbryd glân drwy ffydd yn Iesu yn byw yn eich calonnau. Cyfeillach ar Zoom i aelodau Ebenezer, 11:15 bora mi gael sgwrs a paned bach sydyn, ac yna hanner awr wedyn 11 mi fydd yr ysgol Sul ar Zoom yn trafod y bara o'r nefoedd. Felly, dewch i ni weddio a deud y gras efo'n gilydd. Arglwydd, diolch am gael daddoli fel hyn. Diolch am Iesu Grist fel arglwydd ac fel gwaredwr. Diolch am dy gariad di-ddarfod tuag ata ni. A diolch am newyddion da y Cristnogaeth yng nghanol y cyfnod anodd yma. Ac fe weddiwn dros bob un y bydd heddiw ar wythnos hon yn frwydr. Da ni'n cofio am y cleifion, am ffrindiau i gyd sydd yn sal, ac yn gofyn i ti i cynnal a'i cadw. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a byddo gyda chwi oll o'r awr hon hyd byth.